بسم الله الرحمن الرحيم. Хаким, эфендилени юсюнден айтханса, аланы халлерини юсюнден сагъыннганса, аланы чакъыргъанлагъа уа не оноу, алагъа не оправдание барды? Энди адамы ауушуп, адамы ёлген адам, ол эфендилени чакъыргъан заманда бир мурат бла чакъырады. Ол мураты бу экисинден бириди. Не ол кёзбау этерге сюеди, ёлгениме быллай жумуш этгенме, эфендилени чакъыргъанма, зикир окъутханма, хуржунла юлешдиргенме, ызындан къуру къоймагъанма деп айтдырыргъа сюеди, кёзбау этерге сюеди. Мураты ол эсе, ол эфендилени чакъыргъаны тюздю, ала ол жумушну ахырына дери жетдирликдиле. Экиси бир-бирлерин табып туралла. Алай мураты Аллаху Тааланы разылыгъына жетген, Аллаху Субханаху Тааланы аллында ёлгенимни сууабы болсун, сууаплыкъ базманына къошулсун, Аллахны рахматына жетсин деген мурат бла эте эсе, ол соруу сорургъа керекди. Бу мени этген ишим Аллаху Субханаху Тааланы разы этемиди, огъесе этмеймиди? Шериатда бу жумуш бармыды, жокъмуду? Сора болмагъанын билгенден сора, бу жумушну Аллаху Тааланы аллында ауурлугъу болуп, сууаплыкъ базманына барыр ючюн керекли жумушланы этерге керек болады. Бу жумушлагъа былай жанындан къарап турсанг, биз аллай акъылгъа келебиз. Ол да, адамла кеслерини ариу кёргюзтюр ючюн адамланы аллында, кёбюсюнде кёзбау этер ючюн дейик. Энди ол затланы мен къайдан алып айтама? Сорургъа боллукъду, къайдан билесе, ол жумуш алай болгъанын къайдан билесе деп сорургъа боллукъду адамла. Энди 20 жылны ичинде имамлыкъ этип тургъан кезиуюмде, мен да иги кесек заманны ол жумушлагъа къатышып тургъанма. Зикирге да барайым, дуасы тохтагъанда да, жик дуасында да, жыллыгъында да мен ол затлагъа къатышып тургъанма. Къатышханымы баш мураты бу жумушланы ичинден халкъгъа ангылатып, терслигин кёргюзтюп, тюзетейим деп, ол ниет бла кюрешейим, алай болалмагъанма. Ичинден ол тюрленмейди. Ол заманда адамлагъа соргъан этейим. Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъын излей эсек, келигиз, былай этейик, былай болайыкъ, ма бу жумуш тюздю, ма бу жумуш терсди деп айтхан заманымда, адамланы асламысы: «Хау, хаким, билебиз, сен тюз айтханынгы билебиз. Алай адамла уа не айтырыкъдыла?» дегенни соруйла. Биз сен айтханча этейик, адамла уа не айтырыкъдыла? 70 жылы, 80 жылы болуп ёлюп кетди. Жашауун къуру Азиядан башлап, ишлегенлейине, артда колхозда ишлеп, къыйналып, бир кюн кёрмегенлейине, сабийлерими ёсдюрейим, юйюрюмю ёсдюрейим деп, жашауу ишлеп кетген адамны ызындан бир мал соярыкъ тюйюлмюсе да, бир тууарны къызгъаннган этесе да, атанга садакъа этмегенлей къалай къояса да, деп айтырларын кётюраллыкъ тюйюлбюз. Этмей амалыбыз жокъду, бизни тюз ангыла, деген сёзлени 90-дан кёп процентинде эшитейим мен аланы. Адамла ангылайдыла тюзлюкню. Алай этерге къоркъгъан этелле. Къоркъгъан этелле адамланы сёзюнден, не айтырыкъдыла дегенден. Аны ючюн мен бу эки сайламны неге айтдым? Эки сайламны экисин адамла кёбюсюнде айтханлары ёлгениме болсун деп айталла, алай жумушларында уа кёзбауну сайлайдыла. Сёзлери Аллахны разылыгъыды, жумушлары уа кёзбауду. Аны ючюн былайда ол чакъыргъанлагъа да, баргъанлагъа да, экилери да, чакъыргъан билген этеди муну кёзбаугъа чакъыргъанын, баргъан да билген этеди кёзбаугъа баргъанын. Былайда бири-бирин алдап, алдагъан да эталмайла, ала бир акъыллы болуп жашап туралла. Бу жумушда эм амалсыз дейик, эм къыйырда къалгъан, эм юлюшсюз къалгъан кимди? Ёлген. Ма ол ёлген эм жарлы алайда олду. Ол этилиннгенден не садакъадан бир зат бармайды, не окъулуннгандан бир зат бармайды, олду къурулай къалгъан. Аны аты бла тёгюледи мюлк, анга уа бир зат да бармайды. Нек дегенде, Аллаху Тааланы разылыгъы ючюн деп этилинмейди да ол жумуш, ёлгеннге андан юлюш жетмейди. Этилиннген муну аты бла этилинеди. Анга уа андан бир карамель кампет жетмейди. Ма ол эм жарсыулусу бу жумушда олду. Аны ючюн адам бираз ол Аллаху Субханаху Тааланы чамландыргъан жумушну этген заманда эфендини да, аны чакъыргъанны да, къаллай батырлыгъыгъыз бар эсе да, ол батырлыкъны Аллахны жолуна бурса ийигиз. Аллахны разылыгъы ючюн деп, адамла не да айтсынла, не да болсунла, мен Аллахны разылыгъын сюеме деп, ол жолда турса эди адам, ма ол заманда кесине да, ёлгенине да сууаплыкъны ол заманда ишлер эди. Мухаммад файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, аллай ахшы хадиси барды. Хадисле барысы да ахшыдыла, алай бизни бюгюннгю сёзюбюзге келишген. Ким Аллаху Субханаху Тааланы разы этсе да, адамланы чамландырып, Аллаху Таала анга разы болур, адамланы да тамбла анга разы этер, дейди. Жюрекле Аллаху Тааланы къолундалла. Ким Аллаху Тааланы чамландырса да, адамланы разы этеме деп, Аллаху Таала анга чамланыр, адамланы да анга чамландырыр, дейди. Жюрекле Аллахны къолундалла. Аны ючюн сен бусагъатда адамланы разы этейим деп кёзбау этесе, алай ол адамла сени тамбла сёзюнге этерикдиле. Ол исрафлыкъ неге керек эди? Ол къадар затны не тёгер кереги бар эди? Аны бир жарлыгъа берсе эди уа, аны бир ахшы жумушха салса эди уа. Хуржунланы, ауур хуржунланы кётюрюп кетелле, алай сёзюнге уа этерикдиле. Эфендилеге айтырыгъым, сизни ариу айтып, аллыгъызгъа да мешнала жиберип, келтирген да этип, сыйлагъан да этип, зикиригизге да тынгылап, хуржун да берип, къол жаулукъ да берип, ахча чулгъаннган юйюгюзге ариу мешнала бла ашыралла. Сиз юйюгюзге жетгинчиге дери уа сизни сюек-сюек сёзюгюзню этелле. Нек? Билген этедиле. Диннге бузукълукъ этип, хуржун амалтын айланнганыгъызны ол чакъыргъанла да билген этелле. Ол масхара тюйюлмюдю? Чакъыралла да эфендиге ызындан кюлелле. Эфенди да барып алып кетеди да, кече жукълап тургъанында алагъа кюледи. Масхара тюйюлмюдю? Бизни динибиз Аллаху Субханаху Таалагъа табынмакълыкъды, аны разылыгъына жетиудю. Быллай масхара бизни динибизде жокъду. Аллаху Субханаху Таала барыбызны да ол затдан кенг этсин. Амин.